Hello, Fred. Right. Da iawn, diolch yn fawr am for fi hedwi. Croeso i'n sianel YouTube. Helo. Iaith Gymraeg. Da iawn. Dwi'n hapus iawn hedwi siarad efo ti am iaith Gymraeg. Achos fel ti, dwi'n aelod Gymdeithas yr Iaith. Aelod Senedd hefyd. Fred, wyt ti'n gwybod pam dwi'n gwisgo mewn coch hedwi? Dwi ddim yn hollol siŵr. Dweud ti pam wyt ti'n gwisgo mewn coch. Ni dim ond achos siw coch ydy siw yr Gymdeithas yr Iaith. Ond hefyd, siw coch yn cynrychioli. Ymdrechu bwydro fel ti. Sydd wedi bwydro dros Gymraeg i Gymdeithas yr Iaith ers 1965. Ni wnes ti gael di gacharu di am wyth gwaith. Dan dreulio 4 blynedd yn y carchar. Ie. Ni ges ti hyd yn oed straig newyn. Swynedd unoed 53 gaint. Felly dwi'n epmygu dydd ffawlwch di yn ffawl. Diolch yn fawr. Mae coch yn lliw brwydro yn sicr. Mae'n lliw Cymru hefyd. Lliw Cymdeithas yr Iaith, lliw Tafod y Ddraig, lliw y Ddraig Goch, a'r lliw dyn ni'n yn yr un maes lle mae Cymru yn annibynnol yn rhydd. Maes Pêl-droed. Union. Pêl-droed, dyn ni'n cefnogi Cymru sy'n gwisgo'n goch. Ie, goch. Mi wnes ti ddysgu Cymraeg yn yr ysgol. Mi wnes ti dyfu I ffynnu yn siarad Saesneg efo rhieni di. Felly beth wnaeth I ti ddysgu Cymraeg yn yr ysgol ac wedyn dod yn ymgychydd Cymraeg? Mae pawb yn dysgu Cymraeg fel pwnc yn yr ysgol, ond yn enwedig yn amser hynny, oedd Cymraeg yn cael ei dysgu fel iaith estron, fel Ffrangeg neu Almaeneg, ddim fel dy iaith dy hunain felly. Ac oedd mam wedi colli'r Gymraeg oherwydd bod I thad hi wedi marw pan oedd hi'n fach iawn, oedd I thad hi'n siarad Cymraeg, a wedi priodi Saesnes a priodi rhywun o Llundain dod I fyw, dod nôl I fyw yng Nghymru. Ond mae'r iaith Gymraeg yn perthyn I bawb yng Nghymru. Pawb sydd wedi geni yng Nghymru, pawb sy'n gwneud Cymru fel I cartre nhw. Ac yn ôl yn 1965, dwi'n cofio yn y newyddion oedd na digwyddiad pwysig yn Blaenau Ffestiniog.
Roedd perchennog ffatri o Loegr wedi dweud wrth y gweithwyr yn y ffatri nad oes nhw ddim yn cael siarad Cymraeg yn y gwaith, bod nhw'n gorfod siarad Saesneg yn y gwaith. Ac oherwydd hynny, oedd yna protest ac o'n i eisiau mynd at y protest yna. Ac o'n i'n dechrau gweld y frwydr dros y Gymraeg fel rhan o frwydr dros Gymru. O'n i'n poeni'n fawr bod Cymru ddim yn cael ei heiddiant, bod ni ddim yn cael penderfynu pa fath o wlad oedd ni eisiau Cymru fod, bod yn adnoddau naturiol yn glo, yn dir, yn dŵr, i gyd yn cael ei exploitio i tynnu allan o Gymru. Bod Cymru'n llawer dlotach, bod yn cymunedau yn dirywio, ac oedd dirywiad y Gymraeg yn rhan o dirywiad. Beth oedd ei angen oedd rhyddid ar Gymru. Rhyddid i ni ymuno gyda cenedloedd y byd, ni cymryd yn lle. Rhyddid i ni rhoi trefn ar y math o wlad oedd ni eisiau i Gymru fod, a rhyddid i ni ddefnyddio'r Gymraeg yn sail i hyn. Nawr, nid jyst credu yn hynny, a mynd ar fy meic at pentrefi o gwmpas y rhyl a clywed y Gymraeg yn cael ei siarad naturiol. Mae cymunedau Cymraeg yn bwysig iawn i bobl sy'n dysgu Cymraeg. Nid hynny'n unig, nid cytuno â hynny, ond eisiau bod yn rhan o hynny. Felly oedd rhaid i fi yn hunain dysgu Cymraeg. Oedd dim modd dysgu, ond chydig brawddegau sydd wedi sgrifennu a darllen yn yr ysgol. Felly, mynd yn rhan o'r mudiad dros ryddid, danfon i ffwrdd i ymuno â Chymdeithas yr Iaith, mynd at Coleg Brifysgol yn Aberystwyth, a wythnos gyntaf mynd i ganol protest. Aelod y Gymdeithas yr Iaith yn y carchar. Wrth dangos disc tres ar ei gar oherwydd bod yn Saesneg. Ac felly y wythnos gyntaf greiddes i y coleg o'n i yng nghanol protest, ond oedd hynny ddim yn ddigon, oedd ni eisiau bod yn rhan o'r ymgyrch. Felly prynes i hen car am 5 punt, oedd ddim yn gweithio y car hyd yn oed, a prynu yswiriant a rhoi nodyn ar y ffenest y car bod dim disc tres achos bod yn Saesneg, bod eisiau rhyddid i wneud popeth yn Gymraeg yng Nghymru. Ac oedd yn blwyddyn cyn bod achos llys yn dod. Ond eisiau yn rhan o'r frwydr dros y Gymraeg, yn aelod y Gymdeithas yr Iaith, ac yn dechrau byw fy mywyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Fred, sefydlu Gymdeithas yr Iaith y Gymraeg yn 1962, canran siaradwyr Cymraeg yn gostwng yn anffodus o 60 cant yn 1961 i 25.8 yn 2001. Wyt ti'n siomedig gan canlyniad y ffam? Nid siom yw'r ymateb. Mae rhaid i'n gobaith ni bob amser bod wedi seilio ar ffeithiau. Yn ôl yn 1961-62, roedd y Gymraeg ar ei ffordd lawr yn 26% o boblogaeth. Roedd llawer y rhain yn bobl eitha hen, ac oedd y ffigurau yn sicr yn fynd lawr. Fwy na hynny, oedd y Gymraeg yn cael ei gysylltu gyda popeth oedd yn hen
ac yn marw, a pobl yn meddwl bod yr iaith Gymraeg yn mynd i farw. Felly'r hyn sydd wedi digwydd yw bod gobaith newydd i'r Gymraeg. Dros y blynyddoedd, mae Gymraeg yn dod yn gysylltiedig gyda popeth sy'n newydd ac yn ifanc ac yn fyw. Mwy o blant yn siarad Cymraeg na hen bobl erbyn hyn. Lle fel arall oedd hi, mwy o hen bobl nag o blant. Bod y Gymraeg yn gysylltiedig gyda byd roc a gyda diwylliant ieuenctid. Bod y Gymraeg yn dod yn rhan o fywyd bob dydd. Ac mae'n bwysig bod yn bywydau ni i gyd yn brotest dros y Gymraeg. Enghraifft, yn y gwaith yma yn Cadwyn, mae'n holl waith ni yn digwydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Dyn ni'n cymryd y crefftau traddodiadol fel llwyau caru, ac yn gwerthu nhw ar-lein, ac yn llosgu enwau arnyn nhw. A mae gwaith yn digwydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n holl llenyddiaeth ni trwy gyfrwng y Gymraeg ar bapur ac hefyd ar-lein ac yn rhan o'r frwydr. Mae crefftau traddodiadol erbyn hyn yn cael ei defnyddio i hyrwyddo frwydr dros Gymru Rhydd. Dyma frwydr Yes Cymru dros Cymru annibynnol. Ac felly mae'r Gymraeg yn rhan o sylfaenol o'r Gymru fyw erbyn hyn ac yn berthyn i bawb yng Nghymru. Ffigurau yw 2617.8 y cant. Rhan o batrwm oedd yn sicr o barhau pryd hynny. Erbyn hyn, y gobaith yw bod mae'n gobaith newydd bod pethau ar ei fyny. Ond mae problemau dal yn enfawr. Os yw pobl yn cael ei gorfodi i symud allan o gymunedau Cymraeg achos bod nhw'n methu fforddio tai, a bod pobl sydd ar arian mwyaf yn cael gafel ar y tai i gyd, wel wrth gwrs bod canran yn mynd i fynd lawr. Felly mae angen frwydr o'r newydd. Ond yr hyn sy'n wahanol nawr yw bod y gobaith. Dwedyn ni ar adeg cyhoeddi manifesto ar ôl 50 blwyddyn o Gymdeithas yr Iaith yn 2012, dwedyn ni rhywbeth mawr. Dwedyn ni, oherwydd gwaith, nid ni'n ei Cymdeithas yr Iaith, ond pobl eraill yng Nghymru dros 50 o flynyddoedd, erbyn hyn, yw pobl ddim yn meddwl bod y Gymraeg yn mynd i farw. Mae Gymraeg yn mynd i fyw. Y cwestiwn, ac dyma'r cwestiwn o hyd heddiw, yw pa fath o fywyd fydd i'r Gymraeg, pa fath o dyfodol. A'i dyfodol fel iaith i cymdeithasau Cymraeg yn unig, i bobl y diwyddoldeb mewn diwylliant, tra mae prif bywyd yn mynd ymlaen yn Saesneg, neu ydy'r Gymraeg yn mynd i ddod eto yn brif iaith Cymru yn cael ei defnyddio, nid unig yn ysgolion, yn diwylliant, yn gerddoriaeth, yn gwaith bob dydd, yn cymunedau yn naturiol, yn swyddogol mewn llywodraeth. Pa fath o dyfodol i'r Gymraeg? Cwestiwn hanner canrif yn ôl oedd a fydd dyfodol i'r Gymraeg. Nawr y cwestiwn yw, pa fath o dyfodol fydd i'r Gymraeg? Fred, arodd dros hanner canrif o brofiadau o ffrwydo dros y Gymraeg. Fedri di grynhoed rwystrau mwyaf wrth ymgechu dros y Gymraeg. Dwi'n credu y rhwystrau mwyaf bydd pobl yn dweud mae'r ffaith bod y drefn dyn ni'n byw yn ddyn seiliedig ar iaith Saesneg, bod y Gymraeg yn cael ei trin fel bod yn ddibwys, a ffaith bod na dysgyd ni ddim y rhyddid i penderfynu ar yn dyfodol yn hunain. Bydd pobl yn dweud mae dyna'r rhwystrau. Ond mae'r rhwystrau mwy na yna, sef ni yn hunain felly. Mae yn gyffredinol yng Nghymru erbyn hyn, mae sefyllfa wedi newid ers
yn ystod y 50-60 blwyddyn dwythaf. O'r blaen, oedd pobl Cymru yn meddwl na Saesneg yw iaith dod ymlaen yn y byd. Dyn ni'n israddol fel Cymru. Mae'n rhaid ni ddysgu Saesneg fyw yn bywydau trwy gyfrwng Saesneg. Ni'n rhy fach, ni'n rhy dlawd fel gwlad i fod yn annibynnol fel gwledydd eraill y byd. Oedd pobl wedi credu'r propaganda colonial fel yna. Erbyn hyn, mae pobl yn gyffredinol erbyn hyn yn meddwl bod yn beth da bod y Gymraeg yn byw. Yn hoffi clywed y Gymraeg yn byw. Nifer yn dysgu Cymraeg I hunain. Ond doedd ddim o reidrwydd un o'r pethau pwysicaf yn eu bywydau nhw. Pryd bynnag mae pobl yn dod allan ac yn rhoi blaenoriaeth I ymgyrchu dros y Gymraeg, dyn ni'n ennill pethau mawr. Yn ôl hanner canrif a mwy yn ôl, pan oedd miloedd o bobl yn dod I gefnogi pobl oedd yn mynd I garchad dros y Gymraeg ac yn dweud bod byw yn bywyd trwy Gymraeg a cael rhyddid I Gymru yn bwysicach na ydyn ni'n dod ymlaen yn y byd yn hunain a bod pobl yn gefnogi hynny I miloedd oedd datblygiadau mawr ymlaen. Oedd arwyddion Saesneg trwy Gymru yn cael ei troi'n arwyddion dwyieithog. Nesyn ni sianel dyledu Gymraeg. Oedd pob math o datblygiadau mewn addysg Gymraeg. Nesyn ni oherwydd bod pobl yn dod allan yn gweithredu ac ar y strydoedd. Nid yn y gorffennol pell hyd yn oed, ond 2-3 blynedd nôl, ar ôl y pandemig, wrth bod miloedd o bobl yn dod I raliau nid yw Cymru ar werth, yn Tryweryn, y Pont Trefechan ac yn y blaen. Fe wnaethon ni pethau mawr. Erbyn hyn, mae gan cynghorau lleol dulliau o reoli gormod o ailgartrefi, gormod o llety gwyliau, mwy o cyfleon bod rhain yn dod yn gartrefi, bobl leol cael byw yn eu cymunedau a bod cymunedau Cymraeg yn parhau. Ond mae dal angen deddfeiddor na ni I reoli'r farchnad preifat mewn tai. Fel bod tai yn cael ei rhannu yn ôl angen. Angen pobl I gael cartre yn eu cymuned I brynu neu rhentu tŷ. Nid nôl faint o arian sydd gyda chi bod chi'n gallu cynnig mwy. Dim yn nôl hynny. Nawr, mae'r werth yn glir. Mae popeth yn bosib I ni fel Cymru. Ond mae'n rhaid I ni, nid jyst dweud yn bod ni o blaid hyn a hyn, mae'n rhaid ni gweithredu a dod allan I weithio a gweithredu dros hyn. A mae'r grym gyda ni. Yn ôl y dilltu drais o weithredu, os dyn ni'n gweithredu, does dim byd yn gallu yn stopio ni. Felly, ni yn hunain yw'r rhwystyr mwyaf. Yn ôl yn y 1960au, oedd na athronydd mawr, J.R. Jones yn Nghymru. Athronydd ac awdur o Gymro oedd John Robert Jones, sy'n fwy adnabyddus fel J.R. Jones. Ganed J.R. Jones ym Mhwllheli, Gwynedd yn 1911. Bu'n fyfyriwr ym Mhrifysgol Cymru, Aberystwyth, gan raddio gyda dosbarth cyntaf mewn athroniaeth cyn gwneud yma yn Aberystwyth a di-ffilingholeg Balliol, Rhydychen. Dychwelodd I Aberystwyth fel darlithydd yn 1939 a bu yno hyd nes cael ei benodi'n athro athroniaeth ym Mhrifysgol Cymru, Abertawe ym 1952, lle bu hyd ei farwolaeth yn 1970. Roedd yn un o gefnogwyr cynharaf Cymdeithas yr Iaith Gymraeg ac ysgrifennodd nifer o lyfrau ar yr iaith gan gynnwys Elefyr Prydeindod a oedd yn rhannol yn ymateb I syniadau newydd Owain ar bwysigrwydd y fro Gymraeg. A hyn nath o pwysleisio oedd term technegol ewyllus y rheidiol. Yn syml iawn, rhaid i'r iaith fyw. Nid byddai'n neis, byddai'n braf, byddai'n dda byddai'r Gymraeg yn fyw, ond rhaid i'r Gymraeg fyw. Rhaid I ni gael rhyddid fel cenedl. Pam? Fel bod ni'n gallu gwneud cyfraniad i'r byd.
fel bod ni'n gallu gwarchod yr hyn sydd wedi cael ei trosglwyddo i ni trwy'r cenedlaethau. A mae hwn yn hawl ac yn galwad ar bawb sy'n neud i dyfodol yma yng Nghymru ac sy'n gweld ei hunain felly fel Cymru. Dyma'n cyfraniad ni at gwreiddiad y byd. Fred, beth oedd di disgwyliad di pan ymgyrches ti dros y Gymraeg yn cynta yn 1965? Beth mae di disgwyliad di ran, Fred? Wel, mae bosib bod yr ateb mewn ffordd yn y Beibl yn llythyr Paul, Brydydd Paul, pan o'n i'n blentyn, o'n i'n meddwl fel plentyn, ond ar ôl tyfu fyny, bod rhywun yn gweld pethau nid o ran yn unig, ond yn fwy felly. A mae'n rhaid i bawb cychwyn gyda'r pethau syml. Yn ôl yn 1965, felly o ran disgwyliadau, oedd y sefyllfa'n hollol syml. Roeddwn ni eisiau defnyddio'r Gymraeg, ac oedd gyfundrefn Brydeinig, oedd ni'n rhan ohoni, yn dweud bod yn iaith ni yn ddiwerth, ac ymhlith yn hynny bod ni'n diwerth fel pobl hefyd. Ac oedd ni'n mynnu bod ni'n defnyddio'r Gymraeg. Felly statws swyddogol i'r Gymraeg, dyna oedd y frwydr. Ac oedd yn frwydr fawr. Yn diwedd, penderfynodd y sefydliad oedd yn haws jyst rhoi statws swyddogol i'r Gymraeg, oedd ddim yn gwneud llawer o wahaniaeth ydyn nhw. A wneith ni ddod i ddeall, wrth gwrs, doedd ddim jyst yn fater o gael arwyddion a ffurflenni Cymraeg, mae symbolau oedd rhain yn unig. Ac oedd ni'n dod i ddeall fwy bod yn rhaid cael addysg Gymraeg hefyd. Ond dod yn ddeall fwy to, doedd dim angen, dim pwynt mewn cyfieithu addysg Brydeinig i'r Gymraeg, oedd angen ni edrych ar y byd trwy lygad Cymru. Oedd angen ni gael addysg Gymraeg hefyd. Yr un fath gyda cyfryngau torfol, sianel dyledu Gymraeg, ond mae angen sianel dyledu sy'n edrych ar y byd trwy lygad Cymraeg hefyd. Wedyn ni'n sylweddoli, oedd ddim llawer o bwynt bod arwyddion yn Gymraeg a bod yr addysg yn Gymraeg, os oedd rhaid i bawb fynd o Gymru o'i cymunedau Cymraeg, achos bod yn methu fforddio cael cartrefi ac yn methu cael gwaith. A felly ni'n sylweddoli bod rhaid i ni ymyrryd a datblygu'r hyn wnaeth ni galw'n cymdeithasiaeth, sef bod cynnal cymunedau yn un o'r ffactorau wrth llunio polisïau tai, cynllunio ac economaidd. Ac yn olaf wnaeth ni sylweddoli, o ddim llawer o bwynt wneud yr holl bethau hyn, ond i bai bod ni'n gallu cynnig nhw i'r byd hefyd. Nid rhywbeth mewnol i ni'n hunain. A dyna pam bod angen annibyniaeth, nid bod yn dibynnol ar bobl eraill, pwy sy'n eisiau gwneud hynny mewn bywyd, ond annibyniaeth rhyddid i fod yn rhan o teulu cenedloedd y byd. A felly ni wedi sylweddoli, y disgwyliad ni nawr yw nid am mater syml o gael statws swyddogol i'r Gymraeg, ond chwildro, o gwir chwildro. Ni wedi deall mor eang yw'r gair chwildro. A newyddion gwael yw, mae hwn yn rhywbeth anodd iawn i wneud. Ni wnaeth ni datblygu'r slogan fel Cymdeithas yr Iaith, os yw'r Gymraeg i fyw, rhaid i bopeth newid. A mae'n rhywbeth enfawr, mae'n gwaith enfawr. Yn newyddion drwg. Newyddion da yw gan bod yn golygu newid ym mhopeth, mae'n berthnasol i bawb. Allwn ni gael cyfeillion yn y frwydr yma. Pob un sydd eisiau gweld cymdeithas mwy cyfiawn, bod yn economaidd, bod bywyd yn fwy cyfartal, yn gymdeithasol, bod pobl yn byw mewn cymunedau yn gyfalu am ei gilydd, o ran heddwch, bod gyda ni rhywbeth i gyfrannu at y byd, bod yn cymunedau yn gynaladwyr, ac yn y gwyrdd hefyd. Felly mae hwn yn galwad trwy'n profiad ni, o styfu fyny fel Cymdeithas yr Iaith, mae'n galwad ar bawb i ymuno ni, a mae'r Gymraeg yn rhan o
o frwydr fawr. Felly mae'r stakes wedi mynd yn uwch o lawer. Fred, beth ydy di gyngo di i ymgyrchwyr Cymraeg diffodol? Ydyn nhw i ymgyrchwyr y dyfodol i brwydro yn ei ffordd ei hunain. Mae hwn mewn ffordd mewn debyg i ras gyfnewid. Mae'n genedlaeth ni, da ni wedi ac yn parhau i rhedeg ras, a mae angen ni roi y ffon y baton i'r cenedlaeth nesaf. Nid dyn wared yn union beth da ni wedi wneud, ond i frwydro yn ei ffordd ei hunain. Mae pob cymuned yn newid. Yr hyn sy'n bwysig yw bod ni'n datblygu, nid yn marw allan. Enghraifft, dyma oedd y rheilffordd. Yn hyn, hon oedd gorsaf Llanfihangel yr Arth. Mae natur wedi cymryd drosodd. Oedd siop yma oherwydd y rheilffordd. Oedd gwaith yma oherwydd y rheilffordd. A mae gobaith ar ffyrdd gwahanol y gellir ailagor y rheilffordd. Ond nid yn yr hen ddill, ond fel rhan o trefn integredig o trefnidiaeth. Ond mae posibiliadau newydd, mae gwaith wedi mynd o'r pentrefi yma, a felly mae pobl wedi symud o'r pentrefi. Ond gyda gwaith newydd, o ran gweithio trwy cyfryngau digidol, mae modd i bobl gweithio o unrhyw le. Mae modd ni i Dyffryn Teifi bod fel Silicon Valley Cymru felly. A bod y diwydiant digidol Gymraeg yma yn y pentrefi yma, bod yr adeiladau, bod yr hen siopau yma yn cael ei defnyddio fel gweithdai. Er enghraifft, da ni wedi brwydro'n galed i gadw'r ysgol ar agor wedi methu, a hynny yn broblem fawr i'r pentre bod teuluoedd ifanc ddim yma, ond da ni wedi cadw gafel ar yr ysgol a datblygu gorau fedrwn ni fel canolfan gymunedol i bobl ddod i gilydd a bod y gweithgarwch trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, mae'n rhaid i'r cenedlaeth nesaf derbyn y ffon, derbyn y baton, edrych am y dyfodol. Yr hyn sy'n bwysig yw nid cynnal union yr hen system a ceisio brwydro dros yr hyn sy'n mynd yn groes i'r graen ac yn marw allan, ond yn hytrach sicrhau bod y Gymraeg yn rhan o'r drefn newydd yng Nghymru. Y gwerthoedd sy'n aros, nid y sefydliadau o reidrwydd. Y gwerthoedd fod y Gymraeg yn gallu i siarad Cymraeg gyda'n gilydd, dyna'n cyfraniad ni i'r byd, dyna sy'n clymu ni wrth yn gilydd. Mae'n agored i unrhyw un. Ti sy'n ni yn enghraifft da iawn o hynny. Mae unrhyw un yn gallu dod yn rhan o'r byd Cymraeg. Dyna ni'n gallu creu cymunedau Cymraeg newydd. Yr hyn sy'n bwysig yw bod nhw'n datblygu, bod yr ewyllus yna. A felly cyngor i'r cenedlaeth nesaf yw edrych o'r newydd, derbyn y baton o'r newydd, a brwydro dros y Gymraeg o'r newydd, ond bydd rhaid brwydro gyda'r un penderfyniad, os nad yn fwy na wnaethon ni felly. Fred, dwi wythimodd effo yma o hyd. Pe bai ti'n medru byw am byth, pryd fedd ti'n rhoi gorau i ymgyrchu dros y Cymraeg? Yr ateb syml yw na fyddai ddim yn byw ar y ddaear am byth. Fyddai ddim yma o hyd bob tro, ond bydd Cymru yma o hyd. Dyna mae'r gan yn ei ddweud mewn gobaith. A mae'n rhaid i bob cenedlaeth o'r newydd rhedeg ymladd y frwydr yma dros dyfodol y Gymraeg, dros ryddid i Gymru. I ni nid yn unig byw yn naturiol fel ac yn rhydd fel Cymru, ond i ni gyfrannu at y byd fel Cymru, a dyma rhan o'n
cyfraniad at y byd. Ni'n cael yn galw i rhyddid i gyd felly. Niw, drydydd Iesu, mae fe yw'r bywyd a'r atgyfodiad. Ynddo fe, mae bywyd tragwyddol. Ynddo fe, dyn ni'n cael bywyd tragwyddol yn cychwyn fan hyn ac yn parhau am byth. Mae'n cyfrifoldeb ni yn parhau ac mae'n cyfrifoldeb ni pasio'r i genedlaeth nesaf yn parhau. Yn rhan o'r frwydr fawr am ryddid a chyfiawnder yn y byd. Fred, diolch yn fawr o galon am ffordd efo fi heddiw am uriau Cymraeg. A diolch yn fawr am ddod ato ni yma. Diolch yn fod yn rhan o'r frwydr dros y Gymraeg.